Tab tom tuaj txog rau lub zos Mees Nyas nawb ib tsoom phooj ywg nawb. Peb tab tom tuaj txog kiag ntawm no. Mus qhov no ces mus puag tim no ces tsheb tim no rov qab los rau ntawm no ces mam los rau qhov no ces mam hla rau tim Phiam Xab Vaj na. Mees Nyas roob Phu Nas Nos ces yog lub no na, roob Phu Nas Nos roob Txua Qau. Nej cov ib txwm nyob teb chaws no khwv khwv paub lub teb chaws no lawm. Nrog peb saib nawb ib tsoom phooj ywg na. Kho siab tiag tiag, nyem no tej nom tej tswv phav thas nas lawm, zoo lawm ntau nawb lub Mees Nyas no. Peb tab tom tuaj txog ntawm no, ntsia ntsoov rau tim lub zos Nplog no ces yuav los rau ntawm no ces mus rau puag tim zos Hmoob no nawb. Zos Hmoob nyob tim no na, tim lub zos Phiam Xab Vaj. Tej teb chaws no ces lawv muaj ciaj quas poj tag lawm ib tsoom phooj ywg, tsis zoo laus li puag thaum ub. Nim no peb tuaj tuaj nawb. Tej nqeeb teb chaws no zoo no nawb. Peb tab tom tuaj nres kiag tsheb qhov no na, ib tsoom phooj ywg na. Hnub no niam hlob Xaiv Huas uas nyob puag nram Vaj Vias tau tag sim neej, muaj peb tsoom kwv tsoom tij sawv daws tuaj mus nawb, tuaj mus, sawv daws tuaj, nyias tuaj mus saib niam hlob uas zaum kawg los ua ib zaug neeg xwb ces ntshe tsuas los txij no lawm xwb nawb ib tsoom phooj ywg. Los tag qhov no ces ntshe xyov yuav mus ua kab ua ntsaum los xyov yuav mus ua dab tsi nawb. Es nej pom kuv daim clip no ces ho nrog peb hlub thiab ho nrog peb mus ua ke ib tsoom me phooj ywg. Peb nyob puag tom Nab Thuam na, tom Nab Thuam ces peb tuaj rau ntawm Mees Nyas no ces peb tab tom tuaj, tab tom tuaj ces txog qhov no ces peb thiaj nres tsheb no. Tej teb chaws no ces nyom tsawm hla ntsuab xiab xiab li no nawb ib tsoom phooj ywg na. Hnub no ntuj los nag tsawm tsawv. Ntuj los nag tsawm tsawv pos huab. Hmoob twb luaj teb, lawv twb hlawv lawv teb los ib tsoom me phooj ywg, peb ces peb twb tsis tau mus luaj teb nawb, peb tseem nyob, peb tsis nco qab npau suav txog hauv teb li os. Es Hmoob no ces twb lawv tej dub nciab no. Es kuv coj nej los saib li no xwb ib tsoom phooj ywg, peb mam sib ntsib dua daim video tshiab nawb.